Shalom lekulam, Erev Tov lekulam, Boker Tov lekulam. Tuni isei diu hi ahile, an nehna chungchang thu. Ipi ti an chu kosher tah a neh ding ham, thengtho tah a neh ding ham, spiritual level, lhagao level dopsangna thei louva iti an neh ding ham, ti pa ana jil u hitin, ana veu hitin. Amasapen a, isei guest teuvin, ikhakhamim teuvin, Masechet Avot bung 3 chang 3na a chu ipi asei uvem ti ahile, mi khat in an chu aneh ahile, damtheina ding a bou aneh ding ahi ti chu. Chukit le neh thei, neh thei lou chungchang thu a asei uvin tin. Thil kiti hi ilol in adu bou bou neh lou ding in tin, i-oivana thei ding. I-oivana thei ding ban le kilap louna ding kham mei mei a bou an neh ji ding ahi ti chu. Masechet Avot a chu. Chukit jongle, an nehna table chunga hi Torah topic ahung jao lou teng le, mithi an neh tabang kihi ji in tin. Chujeh a chu an neh teng le hin, mi khat in achangseh a an aneh tah a ahi jongle, Torah topic apat teitei ngai, halakha ham khat, Shulchan Aruch a halakha khat beh beh asim teitei ngai in tin. Chuti ahile, an nehna table chu koi table a kisuh am tile, Pathen table kisuh ahi ti chu. Maran Shulchan Aruch, Siman 167 na, halakha number 5 na chu. Dining table kiti hi altar ahi ti chu. Beit Hamikdash a altar chu ahi ti chu. Ipi jeh ham, tulai khanga hi Beit Hamikdash um talou ahi jeh a, i an nehnau table, dining table chu altar ahi chu. Achuti jeh a, Gemara Masechet Berachot, Daf 55, Amud Aleph na. Ipi asei em ti ahile, Beit Hamikdash aum talou jeh a, Beit Hamikdash um laiya chu, ichonset kha tah uva hijongle, ichonset nau chu korban ichoi uva, Beit Hamikdash a iche uva ahile, Kohen pa in altar chunga ikorban u eitupi leu, ichonset nau kithoidam ji hintin. Tulai khanga hi ahile, Beit Hamikdash um talou. Beit Hamikdash um talou ahi jeh a chu, i in u chu Beit Hamikdash hintin, i table u chu altar hintin, i an neh pau chu korban ta chu. Chujeh a chu, mihempa chonsetna tulai a, mihempa chonsetna chu ipin athoidam am, a table in. Chujeh a chu i table u chu i altar u hitan tin, i chonsetnau kithoidamna ahi jeh a chu table ja bol ding dan jong um kit in tin. Mishnah Berurah, Siman 167, halakha number 13 a jong. Hitabanga chu, ipi ti chonsetna chu i table jeh a, ipi ti i chonsetna thoidam hithei ding ham. Mishnah Berurah in asei ahile, mi genthei ho. Mi genthei ho hi an neh a invite bol jiji ngai e ti chu. Mi genthei neh ding neilou ho, chah ding neilou ho hi, na in a an ne dinga nakou a, na table chunga an nanehsah ahile, nachonsetna thoidamna chu, nathoidam jou ding e ti chu. Chukit jongle, Sha'ar HaTziyun kiti lekhabu a jong. Sha'ar HaTziyun asei kit na ahile, ipi nathoidam am. Na altar chunga na korban chun ipi ti nachonsetna thoidam ding ham. Tulai i altar chu ipi o, i table u chu na. I table u hintin, i korban u chu ipi ham, i an neh pau chu. Hiche teni chun nachonsetna ipi ti thoidam ding ham, ipi ti thoidam ding ham, Sha'ar HaTziyun kiti lekhabu chun ati ahile, Divrei Torah asei teitei ngai e ti chu. Na an nehna table chunga Divrei Torah nansei a, Pathen thu nansei tengle, nachonsetna chu thoidam hiji ahi. Chukit jongle, Achronim te in ipi asei uvem. Table kiti hi altar ahitah jeh a chu, altar chunga chu sabuh kigo ngailou chu. Korban a hi satheng ho bou. Satheng ho bou kituh ji ahi banga chu, table chunga hi thoukang, thousi, kiti ho hi tha phal lou ahi ti chu. Ipi jeh ham, altar tabang ahi jeh a. Chukit le, Be'er Heitev lekhabu in jong. Be'er Heitev lekhabu 167 mama. Halakha number 12 na chu, number 12 na, I dining table u chu altar ahi tah jeh a chu, ipi lo ding ham, ipi ti jabol ding ham, iti ahile, phat seh le akeu a koi lou ding. Apon pha pha jing ding, pon hoi tah tah, table pon hoi tah tah choh ding intin, table pon hoi tah tah ho chu pha ding ahi ti chu. Ipi jeh ham altar ahi jeh a chu. Altar chu jabol ngai, jep hoi ngai ahi chu. Abana Shnei Luchot Habrit kiti lekhabu, Ashla HaKadosh lekhabu a chu. Unit HaOtiot Kedusha kitin tin. Page number 53 na, 53C na chu. Ama hin, Rabbi Shlomo, Rav Shlomo kitipa koma hi Torah ana jil intin, ji ahin nei ding phat na hi suti akithum intin, Rabbi Shlomo koma chu. A Rav pa koma suti kithum, Rav, ji nei ding kahitan suti kangaichai, suti neipen inlang kache ding hitai ti. Chuphat na chu a Rav pa in jong, nge nge boi chin lang, hung mazal tov in lang, hung vangphan lang ati. Hinla thil ni a instruction kanpe ding ahi ti chu. Thil ni a kan got ding, thil ni a kan hil ding nahi ti chu. Thil ni a hoitah a nakiven ding. Hiche thil ni teni a hi nakiven hoi popo ahile, ima jouse a pass nahitai ti chu. Hiche thil ni teni a hi na pass lou a, nakiven hoi lou a ahile, itobang in Torah hen lang, itobang in tzadik jong na chun kana lou ahi ti chu. Ipi ham thil ni a hil teni chu iti ahile, marital relation, nupa kikah a, nidah lo, taharat mishpacha, nupa kikah a, numei toh pasal kikah a hi. Ahi ding dol tah a um ding, ahi ding dol tah a kilom tah a, chanua tah a um ding. Hiche chungchang thu a hi hoitah a nakiven ding, akhatna. Anina ahile, ipi ham iti ahile, an neh chungchang thu a kiveng in ti chu. An ha neh lou ding, an neh teng jongle discipline nei tah a neh ding, kitup tah a neh ding, kivon dan kitup tah, kitup tah kivon a neh ding. Polche dehduh a neh lou ding, an neh chungchang thu toh, nupa kikah chungchang thu hin kiveng in tia hi a Rabbi pan ahin vailhah chu. Hiche ni teni a, hiche thil ni teni a nakiven hoi a ahile, ima jouse a alhingsa nahitai ti chu. Hiche teni a hi nakiven jou lou le, ima jouse a kitanglha ding sa nahi ti, atipeh chu. Tia chu a Rav pan ahin vailhah. Hoiya kijih am, Shnei Luchot Habrit, Ashla HaKadosh lekhabu a. Chute teni chu ipi jeh a hiche teni khelkhel a chu availhah ham iti ahile, leiset chunga mihemte ihinau source, ihinna source u, ihinna source teni u ahi chu. Nupa kikah a kona mihem hung peng, creation hung um. Abana mihem itahsau hin theina ding le continue theina dinga ipi ngai am, an neh ngai ahi chu. Hiche teni ihinnau hintin, nupa teni jong chu ahi ding dol tah a, nidah lo dungjui tah a um ahile, spiritual chu sang ahi chu. Lhagao pa ahung peng ding lhagao chu sang intin thengtho. Hiche teni hin ilhagao asop theng thei, ichonsetnau asop theng thei kit. Hiche teni hin lhagao sangtah a kona eikai nem thei kit. Chujeh a chu injo tengle, an neh jong a limit pa in sei ding uvin tin, ichan neh ding, ichan neh phal, ichan neh phal lou ti ho hi. Abana Ben Ish Chai lekhabu, akum ni channa, second years, first years um intin a lekhabu khu. Second year sunga Parashat Bereshit a chu. Halakha a jong kisei, Shulchan Aruch a kisei, thucheng a patna hilchetna ape intin. Halakha in ipi asei em, En kiddush ela bimkom seuda. Jingkah kiddush hihen lang, nilhah kiddush hijongle, Sabbath ni a kiddush tapou, kut ni a kiddush ho tapou hi, an nehna ding muna bou kiddush kimang ji ahi ti chu. An naneh lou dinga ahile, kiddush naman a kana lou ahi chu. Kiddush naman, an naneh lou ahile, an naneh ding kon tengle kiddush nathah man kit teitei ngai. Nei chu. Chuchu ipi kiti em, En kiddush ela bimkom seuda. An nehna ding dinmun a na um tengle bou kiddush man ding ahi, ti nei chu. Hiche thucheng a patna chu En kiddush, kiddush chu ipi tina ham langkhat a iledoh ding ahile athengtho tin hintin, ela bimkom seuda. Seuda chu hetsau hi a. Hichea chu Ben Ish Chai in ahilchet intin, ipi ti ahilchet nam. Kiddush chu an kinehna ding muna bulhit thei ahi, ti nei chu. An nehna ding muna bou bulhit thei. An nehna ding dinmun ahilou ahile, kiddush na bulhit theilou, kiddush na bol theilou. Hiche a chu ledoh thei kit in, ipi ti ledoh thei kit nam? Mi khat in thenthouna kiti chu, kiddush chu thenthouna ti hi a, tina hi a. Thenthouna kiti chu hoiya amu am, an nehna table a amu e, ti chu. Lhagao thenthouna, tahsa thenthouna hihen lang lhagao thenthouna hijongle, hoilai muna mu thei a um am? Table, an nehna table chunga akimu thei e, ti chu. Chea chu an nehna table, an neh manner nei, dining table manner nei ahi ahile, lhagao thu a jong thenthou ding tina ahi chu. Thenthouna chu hoiya kimu am, an nehna muna. Ipi tile an neh chu chuti lom lom a halakha in asei leu thei ham? In vet kit diu chu. Shnei Luchot HaBrit, Parashat Ekev in ahin sei be in tin. Mi khat tou chun, Parashat Ekev a chu, an aneh a, hoitah a hi dingdol tah a an aneh ahile, vantil level pha ahi ti chu. An ahi dingdol tah a an neh lou a, avum aval a aneh kit na ahile, vantil akisemdoh lou in tin, Satan lamkai joh ahi chu. Satan solchah pu joh hung kisuh kit ahi chu. Harav Chida in, lekhabu, Simchat HaRegel kiti, Chelek Gimel, athumna a, page number 21 na a chu thusim khat asei in tin. Rav Yosef Kabo kiti pa hi Salonika kiti hi khopi a gamsunga dinga chief rabbi ana hin tin, chief rabbi ana hin tin. Rabbi Yosef Kabo chu. Ama gamsunga hi lekha jong helou, ABC jong sim theilou, pasal khat hin Torah secret jouse heve ta. Torah secret jouse, Kabbalist hen lang, Kabbalah thu hen lang, akiselgu, Yesod Torah, Torah Yesod ho jouse abon hi ahesoh kei ti chu. Amin question abol a chat, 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 chat ti adonbut chat, chat jeng. Chuphat na hi Rabbi ten jong investigate agabol u ta chu. Agakhol u, Rabbi thupi tahtah hon. Agakhol uva amahon jong amit chang tah uva agamu u ta chu. Adih mong mong ahi chu. Athu kithang meimei hilou, atahtah ahi chu Rabbi ten jong agamudoh uvin tin, chua Rabbi te jong lungdong u. Ipi tile lekha jong helou, ABC jong sim theilou khat in, ipi tile Torah secret ahet ham, Torah kiselgu thu ngen ahet ham, tia hi lungdong uvin tin, alungdon val phat uva chu, Chief Rabbi pa koma hung u ta chu, Rabbi Yosef Kabo koma hi hung uvin tin, adoh u ta chu, Rabbi pa in ipi asei ham? Chuti chu ahi ahile, cheuvin lang, an ipi ti aneh ji em gakhol uvin ti chu. Chea chu amaho che uva, an nehna a gakhol u ta chu, ipi ti an aneh ji mong mong am, ti gakhol uva ahile, amapa hin mihem, milham khat, milham alhangpi a mihem, an neh jat sanga atamjo anei ti chu. Lhangpi a mihem an neh jat sanga tamjo anei, tia hi agakhol uvin tin, agakholdoh uva, hung kinungle uva Rabbi pa koma hi ahung sei uva ahile, Rabbi Yosef Kabo in, chuti tah ahile, aban khol be angai tapoi. A answer hi chulai chun abonin akimu tai, ipi jeh a Torah Yesod ahet ham, ipi jeh a Torah secret ahet ham ti chu, tua an neh pa chun abona adonbut ahitai ti chu. Ipi ti adonbut ham? Adonbutna ipi ham iti ahile, ama chu evil power, Satan in abop ahitai tina ahi chu. Atahsa pumpi chu Satan a ahitai chu. Satan te a ahitan tin, Pathen in semtil a jong ipi asei o, gul koma ipi asei o. Nadam sunga phatthei kahin boh ding, nadam sung sese a na-om a nakithol a, lei naneh ding, neh ding kivat lou a, neh ding kivat lou a, nadam sunga nahin ding hinla, olam haba chanvo nanei lou ding, ati. Ahivang amapa hi neh ding hijat nei a, khop lou intin, dei khop lou a, sa jong aneh neh jing, bong jong aneh, ahcha jong aneh, ahtui jong aguh, thil jouse aneh, ahivang vadih lou. Hitabang chan geiya chu, mihem chu, hiche pa jong chu, Torah secret jouse hepa chu, Rabbi Yosef Kabo in ipi asei ham? Satan in abom ahitai ti chu. Atahsa pumpi hi Satan control ahitai ti. Hijeh a chu mihem lhangpi in an aneh jat sanga tamjo aneh jeh a chu Rabbi Pancha khun ipi ahet am? Satan in Torah secret ahet mo lou pi chu. Satan in jong Torah secret jouse, Satan control na noiya um hitah jeh a chu abona hesoh kei chu. Ti chu, hinge Torah secret he jing jongle atheng tho lou ahi chu. Hitia chu Rav Chida in Simchat HaRegel, Chelek Gimel, page number 21 na chu asei intin. Abana Zohar lekhabu, vol number 2 na, page number 168B na a chu. Mihem in an avum avala ineh teng le satanic power kinei ahi ti chu. Satanic te in power eipeh jiu ahitai ti chu. Hiche satanic power chu, thil jat jat na gadop to ding, thil jat jat na gabol ding, miracle jat jat, thil kidang jat jat na bol ding tin hilou pi chu jongle, na an neh hat jeh a le, na an neh overeating jeh a chu satanic power nei nahitai ti chu. Satanic power in nan bom ahitai ti chu. Chubana jong, Kerem Yaakov lekhabu, page number 87 na a, Proverb bung 13, chang 25 na a kisei chu hilchet intin, mi tzadik in hinna dingin bou an aneh in, mi phalou in vang an ava thei poi ti chu. Mi phalou chu, mi phalou pa chu a-oi hi hom hom jing, kivat vat jing, an aneh neh jing thei, ina an vasena aneh, kholai lenga ache ahile, kholai lenna ten an duta, ame duta ahon jeh uva chu aneh thei kit. Abana che kit le, aduta ahon jeh uva aneh thei kit. Ti chu mi phalou ahi ti chu. Proverb bung 13, chang 25 na. Mi phalou pa oi chu akivat vat jingin, ahom hom jinge ti chu. Mi tzadik pan ahile hinna dingin ane ti chu. Abana Ivrit na oipuh kiti hi. Ivrit na ipi kiti am, beten kiti tin. Beten chu gematria, numerical value a ila ahile, ipi toh akibah a ipi um am? Hebrew pao a, tumah. Tumah kiti chu abuh tina chu, buh chungnung. Abuh chungnung tina hinte, hiche toh chun numerical value kibang. Chemdat Yamim kiti lekhabu, Yamim Noraim chapter 3 na a, Torah Rabbi thupi tah khat hi, nikhat Rabbi Chaim Vital manga, Rabbi Chaim Vital koma hung kilah intin, thu hung seipeh chu, van chunga hiti ti hin thulhuhna aum tai. Damascus khopi hi Pathen in attack abol guin, achung uva thina alhunsah gui, ti hin thulhuhna anei tauve, tin hung seipeh e ti chu. Hiche Rabbi thupi tah pa chun Rabbi Chaim Vital koma. Ale Rabbi Chaim Vital in jong, chuti ahile, hiche Damascus khopi a Jews cheng ho, Juda cheng ho jouse tha chimit dinga thu vana thulhuhna um ta ahile, keihon ka taodampi thei diu ham, amo tha lhenga keihon ka taopi thei diu ham? An ngol uving kati hin, taopi le veng ka taodampi thei diu vem? Tia hi asei ahile, Rabbi thupi tah pa jong chun hinge ati peh chu. Ale Rabbi Chaim Vital in jong, kei toh Harav Yosef Matalon kiti pa jong kou inge katin, tao khom uvinge ati. Okay, ati. Chukit jongle Harav Yitzchak Abulafi kiti pa jong kou inge. Okay. Chukit jongle Harav Yosiyahu Pinto, ama jong kou inge katin, an ngol khom uving katin, taona mang uving katin, Damascus khopi khel in, ati hinge. Chuti ahile ka taodampi uva, Pathen thulhuh sa hi jing jongle, ka suhmang thei diu ham, tia hi asei ta hinge ati peh ta chu. Ale Rabbi Chaim Vital in jong, Rabbi khat ka hap be nom e ti chu. Koi ham sei in ti. Rabbi Israel Nazara jong ka hap be thei ding ham tia ahile, Rabbi thupi tah pa, Rav Chaim Vital koma hung kilah pa anom tapoi ti chu. Lo, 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 hithei lou de, hithei lou de, ama vang hithei lou de. Abol khel tam, bol khel anei e ti chu. Hithei lou ding ahi ti chu. Kisang thei poi, ataona hi tao, van chung la kisang thei tapoi ti chu Rabbi Chaim Vital in. Ipi jeh ham ati ahile, hinge, Rabbi thupi tah pa in Rabbi Chaim Vital koma chu asei chu. Ama hin poem jat jat, la thupi jat, la thupi jing, Sabbath la ngai tah tah. Ki Esmera hilou. Yom Ze Mechubad, Ya Ribon Olam, kiti ho. Sabbath la ngai tah tah. Hiche la ho hi ahung kisah teng le, athu angai dan dan, athu agil dan, athu alopi dan dan chu Pathen nasan in jong angai leu ji ahi ti chu. Vantil ten jong hung kum uva, leiset a hung kum uva, hiche la ngai dinga hi hung kum leu ji ahi ti chu. Hichen geiya la lopi, phutdoh pa, Sabbath jan a le Torah ja bolna jal a la phutdoh pa ahi jing vanga amapa hi jao thei lou ding ahi ti chu. Rabbi Chaim Vital koma hitia chu asei chu, Rabbi thupi tah pa chun. Amin vang kisei lou. Chuphat na chu ipi ti ham ti chu. Rabbi Chaim Vital in. Amapa hin, an aneh teng le, akhut guh keu in aneh ti chu. Rabbi Israel Nazara, Harav Israel Nazara iti pau hin, an aneh teng le akhut na tia mat na, akhut na lom changa mat na neh ji ahi ti chu. Chukit jongle lukhuh sanpi pe akhuh in, lukhuh keu seh toh akhuh in, chuphat le an aneh ji ti chu. Chujeh a chu ama hi taona mang ho lah a jao thei lou ding ahi ti chu. Chubana jong nikhat hi Arizal in, Arizal hin vision amu tai ti chu. Vision tabang amu intin, chunglam a pat na hi vantil asang asang ahung kumsuh uve ti chu. Hung kumsuh uvin hiche vantil asang asang ho chu hung kumsuh uva, Rabbi Israel Nazara in a hin ahung kum uve ti chu. Ipi jeh ham, Rabbi Israel Nazara in, Yom Ze Mechubad le Israel tia la aphu ho, Ya Ribon Olam kiti ho, la jat jat Sabbath la ngai tah tah Torah toh kitoh a Sabbath la aphu ho jouse chu asah chu. Vantil ho hi angai dingin ahung kumsuh uve ti chu. Hiche asang asang ho hung kumsuh jou nunga hi vantil khat seh seh achang seh in hung kumsuh in, hiche vantil khat pa chun vantil asang asang ho jouse chu ano tou e ti chu. Gangchel in hung potdoh uvin, hiche la chu kangai hih uvin. Ala athupi lheh vanga ngaitah lou ding ahi, tin ahung noto tai ti chu. Ipi jeh ham iti ahile amapan isei bang uva chu lukhuh sanpi peh bouseh chu akhuh a, chukit jongle akhut guh keu a ana neh ji ahi ta chu tia hi. Manner neilou tah a ana neh ji. Chujeh a chu hitabanga manner neilou, an nehna manner neilou chu itabangin Rabbi thupi henlang itabangin Torah loupi tah sei henlang hijongle vantil te hitabanga chu ataona kisang theilou ahi ti chu, thengthouna, lhagao thengthouna nei theilou ahi ti chu. Chuphat na chu Arizal in jong a student ho hi asol in tin aga seipeh ta chu. Aga seipeh uva ahile Rabbi Israel Nazara hi shock cheh in tin kitang lou jeng ahi chu, lungdong val, lungkham val. Chuphat a aman jong hoitah hung kivon tup ma, an nehna dinga smart tah hung kivon a, thengtho tah, manner nei tah, kitup tah a, an an neh a, an chu ahi ding dol tah, kilom tah a, lengpa masanga an neh banga kigel a, hung kivon a an an neh phat na chu vantil te hi, vantil asang sang ho chu ahung le kumsuh kit tauve ti chu, ala sah ngai dingin. Chuchu ahi jeh a chu, an neh ding le hi manner jong nei ngai, kitup tah a an neh ding, kitup tah a kivon ding, kitup tah a ahi ding dol tah a vetton thei, vethoi a kivon a an neh ding ti ahi chu. Ajeh chu, Ze Shulchan Asher Lifnei Anai. Hiche table hi, Ze HaShulchan Asher Lifnei Adonai. Hiche tua ka masanga ka table hi Pathen masanga kidoh ahi, kiti chu. Hoiya kijih am? Shemot bung 15, chang 2 na a jong kisei in tin, Ezekiel themgao bung 41, chang 22 na a jong kisei chu. Ipi asei o, Ze HaShulchan Asher Lifnei Adonai. Hiche table hi Pathen table ahi. Pathen masanga tou a, Pathen masanga an ne kahi. Leng thupi tah bon. Ahilou ahi jongle gam, Prime Minister meimei, PM meimei, CM meimei, President meimei, leiset President ho meimei masanga an naneh dinga jong kitup tah a nakivon ahi chu. CDF dun kakivon hih beh ve ta chun. Half pant cheng in nang banian a in lang an gane hih beh ve ta chun. Hitabang chun a chu amaho sanga loupi jo. Pathen sem, leng jouse leng. Hashem masanga tou nahi. An naneh teng le Hashem masa tou nahi e. Ipi jeh a an ineh u ham, hinna dinga, hiche nahinna chu ipi ding jeh ham, Torah sim theina ding, mitzvah bol theina ding jeh a hin ngai chu. Chuti lou ahile, an chu, thupi behseh lou pi chu lhagao toh akisamkai mo vale nati ahile, neh da tang. Neh da le chu nathi lo ding ahi chu. Hinna dinga bou kine hin tin, enjoy na dinga kine hilou ahi chu. Ihinna, Torah isim thei a, mitzvah ibol thei pa chu, hiche pa chu athupi ahi. Abana jong, Chesed LaAlafim kiti lekhabu, 186 na a chu. Jai seiyu. Thoukang hihen lang, thousi hihen lang, sihmi hihen lang, ipi hi jing jongle, table chunga tha phal lou itiu chu. Ipi jeh a altar ahi jeh a. Hichu hoiya kijih ham, Chesed LaAlafim, page number 180 na. Kijih in tin, ajeh chu Ezekiel themgao in asei banga chu. Hiche hi Pathen masang table ahi. Pathen table jong hin tin, altar jong hin tin, chujeh a chu sa theng lou, gancha theng lou, ganhing theng lou kiti hi table chunga tha lou ding. Respectful nei tah a, jabol tah a, table kiti hi jabol ngai chu, jabolna nei tah a, akimvel a tou a, kitup tah a an neh ding. An ineh ding teng jongle, din le a neh lou ding, lhunga tou a neh lou ding, table inei na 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 ahile, table inei got teitei ngai, inei talou ahi jongle, nei got teitei ngai. Nei got teitei ding, inei ta ahi jongle, hoitah a jep hoi ding. Table cloth, apon, hoitah a thupi tah, loupi tah a jep bol ding. Ajeh chu altar hin tin, an ineh ding teng jongle, table chunga hoitah a tou a neh teitei ding. Birkat Hamazon adih dih a, Birkat Hamazon nan man teng dih dih le, necktie na o theng na o ding. Ingen an neh pet na chu, necktie na o ahile, an na val thei lou ding ahile, necktie chu na suh loose thei themkhat. Birkat Hamazon nan man ding teng le smart tah a, wedding a na che, khatuna a na che ho tabang ho na kivon a, Birkat Hamazon na man ding ahi chu. Halakha jong hi chu, langkhat na Haredi te dinga. Haredi te in jong, Birkat Hamazon an man ding uva ahile, alukhuh pal, apal pa ho hin khuh tave tau chu, akhuh lou uva ahile, Birkat Hamazon man thei lou chu. Coat a ajiu hin tin, coat jong chu, Birkat Hamazon an man ding teng le, coat a teitei ngai. Shemot bung 15 chang 2 na a, Ze Eli, Ze Eli ve'anvehu ti chu. Hiche hi, ka Pakai ka Pathen na dinga ka kijep hoi ding, ka kisem hoi ding, ati chu. Ze Eli ve'anvehu. Ze Eli ve'anvehu chu, ka Pathen a dinga keima ka kijep hoi ding. Tua i thucheng i sei pau, Ze Eli chu. Ze Eli chu ipi i, athucheng ho abbreviation a i la ahile, Ze spelling chu Zain, Hei hin tin. Eli spelling chu Aleph, Lamed, Yud hin tin. Hiche spelling ho jouse a kona chu thil dang hung potdoh be thei um in tin. Ze chu Ze tina hi jing tin. Hei a kona chu Hashulchan hung potdoh thei in tin. Aleph a kona Asher, Lamed a kona Lifnei, Yud a kona Adonai. Ze Hashulchan Asher Lifnei Adonai iti pau chu. Hiche chu, hiche table hi Pathen masanga kidoh ahi, ati chu. Tun, an neh, thengtho tah a neh ding dan seibeu hitin. Tosfot kiti. Ketubot 104A na a chu. Midrash in thu asei ho, an lah lut in tin. Torah thucheng, Torah thucheng a kona taona ho. Okay? Taona sunga khu Torah a kona kilalut um ji ve ta. Example a chu, Shema Yisrael Hashem Eloheinu Hashem Echad. Ve'ahavta et Adonai Elohecha, chu khu Torah thucheng hi chu. Torah a kona kiladoh a, Torah parasha a kona kiladoh a, taona lah a hung kihaplut. Hitabanga Torah thucheng a kona taona lah a hung kiminphah ho, hung um ho hi in phah ding teng le Pathen koma tao ding ahi ti chu. Ipi ti tao ding ham, Pakai lungset tah in, tukal, an tui tui ka duchat lou ding, an atui tui hi ka tahsa sunga ka hetlut nom talouna ding, ka hetlut talouna dingin nei panpin, tia hi thum ding ahi ti chu. Tosfot Ketubot 104 na chu. Ipi jeh ham iti ahile, an tui, neh tui, kiti ho hi tava hi bou ahi chu. Ngaichat, i tahsan a ngaichat, ta, tinten hilou ahi chu, desire hi bou ahi chu. Tava kitin tin. Chijeh a chu hitabang ho hi mi utar meimei, avum aval hi meimei, i tahsan a dinga avum aval a gapang meimei hiuvin tin, chua hi atui tui hi mi hausa hi jing jongle ti chu. Mi hausa hilang sum asang asang alakh alakh avum aval a nei hi jing jongle an tui tui ha neh hih hen ti chu. An tui, me tui, bu tui na neh nom a ahile Sabbath a dingin koi in ti chu. Sabbath ni a neh chu ima khoh kit lou ahi chu. Sabbath, Yom Tov kiti ho, Rosh Chodesh kiti ho a chu atui tui na neh ding Sabbath jabolna jal a. Weekday sung sese a hi holiday a man lou ding. Weekday pumpi a holiday su jing lou ding. Kut su jing, eima private kut su jing lou ding. Chijeh a chu weekday sung sese a hi an tui a kona hi kikang se got ding, neh tui an tui a kona. Sabbath ni chacha le bou neh got ding. Arizal in, themkhat in hap be kit in katin. Harav Chida in, Moreh Be'etzba kiti lekhabu 3105 na a chu. Mihem in an ineh ta ahile, thaneina ding kham, okay, kilapna ding kham a bou. Hichi ding kham a bou chu neh ding ahi ti chu. Ajeh chu, hichi kalval a chu an na neh ahile, na thaneina kham kam, kalval a an na neh a, na kilapna kham kalval a an na neh, hichi kalval a an alut jouse, na oi sunga an alut jouse chu, Satan gift na bol bep seu ahi ti chu. Matana na pe bep seu ahi ti chu Satan. Hoiya kijih em, Harav Chida in Moreh Etzba 3105 na a chu. Chukit jongle, weekday, hapta sunga, weekday sunga hi an tui tahtah ineh a, sa tui tahtah, me tui tahtah ineh ho jouse hi Satan dinga temple kisah apeh bep seu ahi ti chu, Harav Chida in. Satan temple sapan hi chu nahet khat chu. Satan te mandir ham, mandir ham kihepoi. Hichi Satan te temple nasah apeh bep seu. Abana jong, an tui hilou, an tui chu naneh lou hijongle, va tenga naneh, aval set, avum set a naneh ahile, avum aval ho jouse chu Satan a dinga gift nabol. Gift nabol intin, a weapon ding, ama dinga amanchah ding nasempeh. Achemjam nanolhempeh. Hiche achemjam nanolhempeh toh, amanchah nasempeh jouse chu, Gehinnom nalut tengle hiche manchah nang nakisempeh. Nangin Satan manchah nasempeh na chu nangman hung kigot ding ahi chu. Hiche chu hintin, aban kit jongle, natahsa jong chu, Satan te khut noiya nakoi ta tin ahi chu. Satan te khut noiya um hita jeh a chu, buh ta, natahsa pumpi hi athengtho na um talou, abuh na ngen hita. Chijeh a jong chu mihem ithi ahile, lei kisuh. Mi tzadik ho kona ve leu chun, hinge Torah chun, Bereshit a chun, mihem chu leiya hung peng hin, lei mama kinungle ding ahi tina chu. Ahivanga tzadikim ho khu atahsa u jong thengtho val ta. Leikhaten jong aneh ngam talou, mut jong mut thei talou, atahsau chu convert ana bol ta chu, adam sung uva hi, ana convert uvin tin, chea chu, tahsau hi mut talou, athi teng leu, thengtho val ta. Eiho tabang an ha neh ho, avum aval a neh ho chu, itahsau pumpi jeng jong hi Satan te a ta chu. Theng talou, buhgam ta ahi jeh a itahsau amut ngai ta. Amut ngai intin, amut vah lou laise ilhagao genthei kit ta. Ahung mut vah le chun themkhat phadom intin, ahung mut vah lou laise uva, than atam laise a chu, ilhagao genthei kit. Athan tam ho chu lhagao gen a genthei. Ipi ham than hung tam lona thei chu iti ahile an ha neh ho. Chujeh a chu an ha neh lou di. Avum aval a neh lou di, hinna kham, kilnapna kham a neh di ti ni ta chu. Aban kit le, lekhabu Magid Meisharim 18 a Maran hin, Rabbi Yosef Karo hin Torah ana jil lai a hi, niseh a hi vantil te toh kihetu, kihemattu jing ahi chu ama hi. Vantil te toh Torah ajil khom ji hin tin, vantil in Torah ahung hil ji chu, Maran chu. Ale vantil pa hin ipi aseipeh ji am, niseh le, nisim niseh le ipi aseipeh am tile, an ha neh hih in, na an neh sulhom in, na an neh sulhom in, na sa neh sulhom in, sa nehna dinga konin kikangsen, kiha kangsen tia hi hung hil hil jing ve ti chu. Maran chu. Hoiya kijih am, Magid Meisharim 18 na. Hichea chu Sabbath nia, Sabbath nia na neh le chun khoh lou intin, nikho dang teng le na hithei chana sa neh louna dinga kona hi kikangse di ti ni chu. Nehna dinga kona kikangse di. Chukit jongle, Rambam in Hilchot Deot, Halakha 4:15 na a chu ipi asei am ti ahile, mihem in an ineh ding khu ivet di. Na vet ding tin na duchat jat ta chu. Kong khat na neh lah a khu. Kong khat hi ka neh chai kei ding ahi ti na hisap na lah a chu. 20% sanga lhom jo, na suhlhom ding ahi ti chu. 70% bou na neh di. Na duchat lah a chu, na neh ding jat lah a chu. Abon hi jouse ka neh chai ding ahi na ti jat lah a chu, 70% bou na neh ding ahi ti chu. Hisap in lang. Tov, abana Harav Meir Papyrus kiti pa in, alekhabu Or Tzadikim lekhabu a chu, mi khat in an aneh ding teng le, table ngen a bou aneh got ding ahi ti chu. Okay, table chung ngen a bou an aneh got ding. Lhung lah ho, chair chung meimei a, chair chung mama a na tou, chair chung mama a an na koi a na neh got lou ding. Na an chu table chunga kitup tah a, manner nei tah a, respectful tah a na tou a, an na neh got ding. Hitia chu Sefer Or HaTzadikim kiti na chu kisei in tin. Abana asei be na ama nung asei in tin, weekday jouse a hi an ha neh got lou ding ti chu. An ha neh got lou ding in tin, an neh phat jong aphat kitep ngai e ti chu. Aphat kisem tup ding. Sabbath ni le vang idei tah a an neh thei kit ta chu. Tulai eiho khang ding dia hi, nikhat sunga jong hi fridge ijat vei kihong ding ham. Neh ding ipi um ding o, neh ding ipi um ding o, tia hi fridge jong kihong hong jing ji chu. Na hon hon ding, bracha na sei sei ding, na bracha sei jong chu a limit na lhing ding hinam, timing na lhing ding hinam, sei phat, athah sei phat hithei ding hinam, sei phat lou hiding hinam, a bracha jong na confuse gam ding, na sei khel song song dimset ding. Chuche chu an jong ha neh da in lang, ahi ding dol tah a phat bitep nei in neh in lang hile chun, bracha na sei khel lou ding, bracha achrona jong na sei khel lou ding ahi chu. Tun, achaina dingin. Ben Ish Chai lekhabu Parashat Shlach Lecha Halakha number 1 na a chu, Arizal in hitin asei ding chu. Arizal, Sha'arei Ta'amei Mitzvot Parashat Ekev na a chu, mihem in an ineh teng jongle, an hi lhaibung thet thet ding ti chu. An athaibung laiseh a chu thil aphachom aume ti chu ipi jeh a an thaibung ngai ham ti pa chu ahin sei in tin, Adam Harishon achonsetna a kipat a hi theiga ho hihen lang, anche ho hijeng jongle, athengthona pau hi, a spark pa, athengthona spark pa hi lengmang gam ahi chu. Hiche a lengmang pa chu, lengmang hilou, slikha. Lengmang hilou in tin, um den asunga khu um in tin, kisel gu tau. Asunga, apolam hi, apolam ho hi abuh in, tia hi atum gam ta chu. Tuma in, lhagao buh in, spark thenglou chun abop in tia hi. Jail a um tabang hi ve chu tua hi. Lhagao athengthona pa chu jail a um tabang hi ta jeh a chu. Nangin, an naneh ahile, na thaibung laiseh a chu, hiche atuma pa chu na kehsuh e chu, na suhkeh e chu. Na suhkeh in tin, a spark athengtho pa chu na changsal a hung potdoh thei e ti chu. Mihem in, Pathen in, hatu 32 eipeh uvin tin, hiche hatu 32 ho a chu na lhai e chu. Hiche na lhai pa chun, a result dungjui a chu, a channel um kit e chu, iha ho, ipi jeh a 32 um ham, ipi wisdom toh kijopmatna um ham, ipi bina toh kijopmatna um ham, Kabbalist dungjui a, akijopmatna um hin tin, hiche pa chu nan kit loi chu, nan kit teng le, na bu chu, na an chu nan lhaibung ahile, na lhaibung laiseh a chu, hiche tuma te a power pau chu, na suhnop. Na suhnop in tin, thengthona a power pa chu nan suhhat na hung potdoh. Na changsal a hung potdoh thei chu. Hijeh chun an neh ding teng jongle, kinoh tah a neh lou ding in tin, lhaibung sitset got ding ti nei chu. Chukit le, tava iti pau hi, mihem in i tava pa, i ngaichatna, i tahsan a ngaichat, i lolin a ngaichatna pa chu, hichu chu tava hin tin, aphalou lama i nei pau chu. Ngaichatna, duchatna, aphalou lama ho hi tava kitin, hiche tava hi i kitim jou a ahile, ima jousea leiset chung nasan jong kihot ling thei ti chu. Nikhat jong chapang khat hung in tin, chapang numei khat. Anu apa thi ta. Ama hin sopi pasal anei lou. Sopi pasal anei sunsun chu neocha cha hi nalai, kum 7 kum 6 ho bou hi nalai. Amanu hi bat mitzvah val ta, kum 17 ho hin tin. Alela, halakha hetlou hi jeh a chu Rav ho koma hi agadoh, gache in tin agadoh ta chu. Anu sopite hi, anu sopite jong pasal umlou, apu jong thi ta. Chua hi Kaddish seipeh ding, a insung uva, anute insunga hihen lang hijongle, Kaddish aseipeh ding umlou hi jeh a chu. Ama jong, amaho ucha lah a jong, Kaddish seipeh ding ho neocha hi nalai jeh a, Rav pa gadoh. Rav, kei numei kahin, kanu kapa athi tan, kanu hi Kaddish seipeh ding aumpon. Hijeh a chu, ken kasei thei ding ham kei numei hijongleng, tia hi gadoh e chu. Hinge. Halakha dungjui a chu numei in Kaddish asei thei chu jongle, tulai khang a hi kibol talou e chu. Ipi jeh ham, tzniut talou e chu, chanua talou e chu. Chanua talou, numei khat hung dingdoh a pasal jalah tah a, itgadal vitkadash anti ding chu nal talou e chu. Ahivang halakha chun hile aphal e chu jongle, chanua talou. Achu Rav pan asei chu hinge, ipi hijongle, Kaddish nasei sanga, loupi tah khat naseisah inge, nabolsah inge. Chuchu bol le chun, nanu lhagao chu dopto a um ding ahi ti chu. Ipi ham Rav seiyin kabol ding ahi ti chu. Na tava, nakiven jou a ahile, ima jouse, Rabbi ho jouse, Torah sim sanga, Rabbi thupi jouse nanu a dinga Kaddish aseidoh jat sang uva loupi jo ding ahi ti chu. Ipi ham Rav ati ahile, na tava kiven in lang, tukal an naneh ding hihen lang, tui nadon ding hijongle, bracha nasei angaiyin. Hiche na bracha sei chu nakom lah a, nakimvel a, amen ti ding aumlou ngeingei le, naneh lou ding, nasei lou ding, naneh lou ding ahi. Okay, ati. Aha, apoi bol nange ti chu. Ama hung kinungle ta. In alhun a hi, an neh phat, sun an neh phat lhing ta. Sun an neh phat na, an aneh got na hile, a inkote khatcha umlou in a. In a koimacha amen ti ding momo umlou phat na hi aman jong aseida jing, an chu angol dap be jing, Agilkel ahi chu. Ahivanga a-inkote hung lhun ding anga. Ka inkote kinga ahin atia, anga, anga ahile, atou, atou ahile, ana imu kha, ana imu kha intin. Hitia chu nilhah lang peh na gei ta. Ale, hiche a imut kah hi, amanga anu hung ahi chu. Amanga anu mu ahi chu. Amanga anu hi von kang lit let na, von kang sit sit na, hung kivon intin, achanu hung kimupi. He nu, ipi nati ham, navon chu akang tave atia ahile, boi, nahet lou ahi ti chu. Tuni ipi thilpha lom lom nabol ham, na thilpha bol jeh a hichan gei ka phah ahi ti chu. Hichan gei level ka phah ahi ti chu. Boi, tunia natava, hichan gei natava. Natava pa nakitim jou jeh a, van chung ahol ling leu ahi ti chu. Pathen kiseh a kavot jong ahol ling leu ahi ti chu. Van a kithang jing ahi ti chu. Hiche chapang nu in hiti ti hin tava kitim in, bracha asei a amen ti ding aumlou jeh in, aman jong asei da jing e. A-oi, agilkel lheh vanga chu aneh ding thupi sah talou a, amen ti ding pa chu athupi sah jeh in, atava akitim jou jeh in, atiuvin tin, van chung a hin viral tha jing e ti chu, thilpha bol pa chu. Hichea chu hichan gei a hi, kei lhagao jong eidop toupeh u ahi ti chu, nang jal a. Ti chu hintin, itava pa hi, an neh tuitui, an tuitui neh ding, lunggel inei ho, satui neh ding, me tuitah kihona neh ding, chao tuitah, mimi tuitah kihona neh ding, jonglha tuitah kikana neh ding, ngari tuitah kigona neh ding, iti ho hi, tava ahi chu. Tava hiche, tava pa chu idalhah jou ngeingei uva ahile i India hinau jong mang ding. India ngaina jong inei talou diu, ngailutna lungset jong inei talou diu, ilhagao pau chu pumlheh a kilheng ding, itahsau jong, ilhagao jong thengthouna a ihung lut thei diu. Tuchan gei a thengthouna ilut thei lou jeh ipi ham, hiche tava pa ikitim jou lou jeh u. An tui neh ding, ilol in aduchat ho hi tava bou ahi chu. Itahsa pan ngaicha hih ve ta. Natahsa chu tuilou tah nei jongle chun natahsa hing ding ahi chu, nahin ding ahi chu. Hichu hintin hiche tava pa ikitim jouna ding uvin, tuni Divrei Torah isei jal uvin Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, ilunggel uva kithupina eipeh u hen lang, ilol u eituh tangpeh u hen lang, ikitim jou theina ding uvin, aman jong phatthei eiboh peh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.